Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Pai dole mai lua su pitu minute ona talo le tula vanu. No talo tato leino aso I full malo tato. No tolo pitu tasi lima I vatolo numera. Yeah, maritato email on the air at radiosamoa.co.nz. Yeah, mau wanoanga I mai loa. Na umtala tato leina email api polinga. Yeah, mare YouTube channel pa mano. Vale manga. This is your celebration. Losa ro mai talo pa. Ya, pa taila wala sunga taito mo le amanoa. Ia le lei mo le amanoa. Ya, sanga via le lo fole tua ne yaso ya wa ulia stasi fo yo fa na o nei ainga. Mai taile o tua mafa makalei o tala. Pa taile lo fole tua wa ulia mai lo. Pas fu lima nei tau sanga. Via fo yo pai langi fo longa seu tama ia le au ia roto fenga I pe ma seu tina ia tuloto ia mai se foi lo so ia pe mita male aing io ento foi male ainga ia mai so ai poi male ainga ia mai se foi o anti ai poi ma pauli mo fa nau ia sa mo ta tali fa fo mo wi mo fa nau ma ta mo me mo fa nau ia sala foi ma Ulianga mo whanau. Ia whasi siria ro whaanga tu le papoi me lo mama whanau. Tai lava teito mo le amanoa. Tai lava se le pa mala mai mo le foi le mano longo le fief. Ia whaf tai lava. Soi po ia. Soi fua. Mo le brosa ro mai tala pa. Ui kalo pai mana io lo kokolisa. Malu le fief. Nam non tato leina, moresi pas, fuse conne. Tena voi proclami stato pesse, Fabio asso il buon manotato, no. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Let's celebrate. Celebrate good times, come on.
Mola blosa no vai ta lopa. Ma sei fu. Tono mai atato waso soi fu coi vai cassi ai. Let's celebrate. Oma. Ver pata wale una fai ma pon fa leo po lenga le radio Samoa fa bio aso po malo le atu. Tamam tina o so ma tu fa pizza la mana pana witi o to uma la mana fa ni to waso fu le so. Yang lele li to fa popo. Nisi tau sanga stele soi fu mo nai tātou mana tua pēr, ia bea pei tātou e whaia lona whingalo. Maria te leo tō as soi fu, happy birthday to you, o si fu maria o si, o ia tau whi pās whia. E rei asa mea lofa, e oi, o te tua i o tapa. Lati asina leo mo si onto atina ya lo salia pe wal sunga pa pe ngai ya Paul pa ya ngai leo ta ma tu ya ifo no falo pa tai lo sunga pa pe ngai ma mai mo ya le fiafi remle mo mai cleanliness mai la to umala mo ma futa mai lungo no penga spai langi lo pa te ya lo fa ma fana ya da benzi Leonard lainga ya anola ba fa tai ma mai o ya Janet tau anu nu mana ya lo patria tum riale pia fa tai ma mai Africa, ole loto, ua santu alasi. E alofa e puna mai bea, ia so uma. Ua avea ne, mama atai mane apito alunga. Tala alela lo langi Ola motu mai ito o ayale matangi Ai mana tua ole alofa
Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, I o loe whaatotonga ailo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa o le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni whi aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5 O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga family noto mai le company o le City Car tua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback a ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala fe sota imai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua pe ai manaumia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu City Car .nz O mana o mie oe po se isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pe o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma ua silia ma le se 15 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiwa, 2 lua 5 po le o lua tasi 5 o 5. Se limoi votu, amo. Say
fale o lo le Free King Spice i le 5 o iwa ma. Olo fa fogo mai pere tau tuatua le si fogo Samoa Radio Samoa sui mai mitoro amo. Yo e te bitu la mai leo ua varu mara minute wa te ai le tu lai valu ta tono. Malo ni lau ta po inga ya mese usan po imano longa wala maka ko musika mese lamo. Na yo tatu tu a sinsina pe ngai mara manu luta lo fai alofa te le atu mo tau. Talo per famano longa le li e lunga ya tau tatu malama
pengai tātou mo le tau mālulu. O mutoa mālulu ia na ua lava tā pena pe tātou la e mā whanawhana ia vai po i pe taunga ki le tātou hitas po le ātulanga o iai o le tūlanga o hitas po i e ngai paonga ai e se senga e le hitas wa u kamaranga e au ngā ia ma le po i ma le parangi ke mapangpanga po i aru le wila paonga tele to tele onisi alam pana paonga na yo tātou tua sensena ia ai no le fautuanga lava latou tapea le fiafi kamanga pa mafanpana ia mafanpana la potu ia o te me paise la mano longa na yo tātou tua ia e mantua kapeno le va pe wa o ia nei mo le fautuanga le lome tupu le po o le monia o sulo sunga ke ma lolo ia lai o la le wea le la ua fo'i tu role ngana la e ma pana ia por planke ke fo'i e pa nga e alu le wila e alu le pau ka malanga ku po mali pa la po ia po le tua ma tia ia po mo wale pale mtu langa pena ia e mana tua me uma tape uma me uma le pe se mano longa mota to uma lava e te me fata malaita to ia e pisa ia alu paise mano longa ala ola uma mo ni ola TV ia ola man pusa isa o ko ela ko pusa isa la ko ola po le fa tau mo tau mafa ia siakiro nga homu ia manisi o tolanga pena na selfia ia po o ia ka le muri ano mano lo ia le umanga po le mai mo la TV ia e pasa lo ai ora mar TV la ko ia na on pa manatua ia na no falsa tu ia mai tolanga lama ia o tātou au mau ia tunu mau tai me le manu lu o le mkwa halu o le pau ala ku mau lungo le pau sau le pau ia o le mkwa ke leo si spengi ngan o le pata mala o tātou e voi tai me e isi e kako le pau ngai no le wila na lava e na lofa le lin po ia tātou ma pau tonu ai pau ngane lei ia tātou au mau ia tunu mau ia toi pata lofa toi tunu ba ngale po la stofi pata pitio ngā venga le vai aso le solima iuni lo olo lima ea ta lofa ta flava o tunu mau ne po ia tunu e lava ma puta mai ai ma o mai lo pata va ia o e po lofa pata patu e mo lungo ta tunu to le tunu ia me sola venga venga stofi le tu lo fa no manu wasa mo ta yao ia o porova pata patu la uso tulio la to fa salanga ia lofa te atu patalo patu tuli pa maoni o tau pasalanga mabe mai se lao ia po mai de lofa reli ia puritua le langi la e matango fia la langi a mau wat sai fu ia alo reli e se mana ia sambali alo reli matango fia me uma ia me se lo lava ngang pa ia pa ton po lau to soi fu mo ta to vola ia pa malor fo lau malo le tunu bi ia reli wana yalom pa nau ngai ma o onga ia o lo pa ngai na pe tātou pa tā waina le ngana tātou soifua e ai mo la e mea lo whareri ia mo tātou tā ua tai fo i whai a onga rua onga ia mese la tau o lo apena o na nafa ma tulanga o lea o ina ia mese le pa ngai na ngana tātou tonu a onga pa malo na whai a onga ia i la tau malava o lo apena whai ngai fo i ma o ino na yalom pa nau ia pa maro losi ai ia tau tuana ma o tou tama mteini no me tasina ia maua oi ngoto ilo loto bana pa ponga le tino tama mteini ia te ola e ai le mfainto ese ai ia o atu na manuia loru mnai pa ngaina ngana lua peratania ia mana ngana te mita ai so i fo e ai o tou matua mola e te toa manuia o tolu mna i lea lofa maleanga le leo lo tātou tua ia pa ma lofa akutai la tolu le wala ia pa mole koru pa mole rongo vinga taria mai a ora pa nga ina telefoni ele sfato nunga tu alalo maleanga pa alo ia o telefoni soi fu ma wai ona le tau ia o lo telefoni a ku ka male
ko paka ko pa au ke me lo fe lo mai ia le ar ko fo mai ia pe la pa nga ia pe ku ranga nga le tu mata nga we le fi to mai ta em so ati o au tap ia lo fa italia na me so fo mo na te pu le ka man lom ko ia lo fa tu anga mo ta to o malama ta o le mo le pasia mo ri em to a po ma la ir ka makau manga vale po ai lai o mai ia ai turi sa o ta ua tau ia longa ton ta ua mai ka makau anga vale ia mang kuaso ia ka makau anga vale ia le ia lo ai le pa pela si la tu la o lan mu mai mori ai an wan de ia si a klo sui malan mu lo ngoinga mai ia ka o pilo ka vale se ko o la ku moni o le si moli o ngai kuli ka le empalites moli la no moli vo le ele baba ai fa nga cham tu la pon o lo saunga le mu em fa ina e alu e tanga lo wal le molina e ke le salai nia e ke salai pa ka malai al molina na ia te ua na o fa ile me kaunga ku ia o lisi ngai na ko inga se lau ki o mi kare ku la ngai na ko inga ai ia te o saunga le mu ai ma pe o si le pi saunga le mu wa e o atu wa e o ko mo lia empalites mai la no mori mai e kauanga ai alu i wale vo iki sao aku sao mai mare yo ku ai ke kulo ia ulo o mala o swaki do kan kale sao yo ku ia pe o tu ranga na e mata tu mata alai tanto tu la fono lunga le wala saunga le mo me taua ia fa te mota malawa bi ia le ia ale tele fa ilo ilo na o ta o mai tu la fono lunga le wala mota to uma ia pangane ia so dia tu la fono ia porque le o kupe ia un ko ma wanga kupe ku va ku mio e lo fi ka mafa ia ai mau tupe la ma no pie fiel council ia ai le sala ko se la wala so ka sa mier ko ma singar ko se la ngai le ia ai le la pa to le na wa manino fa ai los o lungo la wala tu la fono le se si lungo tu la fono ai tato tau sia ia na matango fiale fo la lea por kala mediaso sanga le mo mota malawa sanga le mo nga wenga fo mai wei nga wenga ia le ngalo tato fa tai ma vi le tua ilona lofa malona le patalawati ya sina leo masonto atina lo salia pali sina pena po ya Janet tawa no mana ya mano le mai Janet malainga pe po ya AJ tula ya mano la ma fa tai ma mai AJ tula ya lo ma futa mai wai aloha oi alo pe umanga ku ngai na e sunga fa ya fa tai tala yalo apa masanga misa fa tai tele la ma tango fie ma futa mai ne fiafi tala yalo apa masanga misa malainga ia le fai mai kano fai pali sina leo lo mai mo mai ia le li tina lo pat mia po le fiafi pe po ia Teresa ene ma puta mai ne fiafi ia lo fatu nia foi ia po fuanga mano longa le ne po fiafi wa ku pi yang fasi silanga lai empalites mai mako mio so fali wan le malangang pa no pa silanga mo so le pa koria ko e mo ko
e mokoro e le koe a veo ilu. Au ne ngano sau lo minga o le tusi o so ngā wat se ma le lo minga o le bao pili. Ma waipa le penga o Samoa sifo tui le manua o nisi o tala tuu o Samoa ala ngā upu o mtapa ioi o matai painga o whaala lave pei o whaipoiponga maliu. Leo si o singa o hainga silpa ingo paolo si i whaalo alo whalangingo e kare sia ma le tele o le ngana o whaalo longa. Pitsulta lalon taule o iari tātou tusi whaalo penga. Nā le opisa lamba o le Radio Samoa tolu ono pā tolu hope o Avenue i Manukau City. Monisi pamtalanga ya lelo tale noi la fonga fia mata opisa le oiva luo no luo silima iwa toro numera. Oiva luo no luo silima iwa toro numera. Pe tanga iane le shop radiosamoa.co.nz. Peisa oka e o koe lo mota le ka ingar sepulu kai ho. Le statu pasisilanga whaarelinga pepe, whaalinga o tū mānganu. Le awa mara whaalo alo e wala au tuai, whaarelanga e le mamalu o le tātou aturu, e a pio mai mori mawina, lana whaalelinga pepe i le whaalinga o tū mānganu. Sa moi manureua o le amanoa fo i lea tātou whaamanatu o whaatasi ai le vaiaso o le tūto tasi marangana sa moi ao toro nei. O le nei tam whainga e taita ia lava e le matua malana au se papa ma le aonga Samoa a le whale langa i manureua. O le asparoi le sono yoni poto le wha a mata le apa le wha le fiafi. No whanga mo le se fia manureua Sports Center tasi balu all way Mouth Road i manureua. Tātou whei loa i fia i le aso ma le manuia. So i fua sao tulangi o le tangaloa perina i fupo. Whāton sili o le whale langa Culture and Education Center ma le wha alo lava. A inga pare toi bai ngā sat bai tea ma tōt whātolo watsa moi lau whāpunganga o le nei whāsisiranga. Whāsino tonu lea i mawtanga alum tam whānau uma o tātou a inga i pare toi bai ngā sat bai tea. Loa lalam papa au i so se tu au kina nei. Pa peo la patonu uina le tātou whā moe le asto nai nei le tu la spurunua i le aoli. Ta tālo atuai ma le whā aloano tele. A whai e te tau mai le ainga i whare toiso mai e pio mai. Tātou maputa patasi le aso wa ato whaina. Le aso pito uni lua olu lima. No whanga tātou te maputa ai o le numera Balu Lane Road i Weymouth Manureua. Morisi pamtalanga tala noe le oru tasi o warwha o iwa fitu wanu. Oru tasi o warwha o iwa fitu wanu. Po le oru tasi lua no lua iwa fitu o tolu. Oru tasi lua no lua iwa fitu o tolu. Sainiele nei paasi silanga e asiata no o sala. Ea malau tafi sina pati e taitai fono whaatai o na ngata i leo mātou manatu. Ai po le so o Iesu rang whapenga mai. Leo e, mai Filipo o na ngata i leo mātou manatu. Nisi nao tātou whasisiranga o taunu male ofisa, male nganga whaanoalo sa mora tunu pele. Leia swaiwai asa ma se wau mau. Ia pa moe pea e. Loa nganga ke usiano ia e maa ngano e lau toa ona tala noe lau ponga fia maa tō ofisa le oiwa loa no loa tisilima i watoro numera ia e mau le lei lama maa tau ia pe tanga i maa le toro ono maa toro hope o Avenue i Manukau City o i nai le maa tō ofisa ai mori atu pa maa noa po renga le Radio Samoa maro le atoro tātou tunu pāptai tele lo tō manatu mai ia me soa langalang mai tātou whā silsilanga i whianga manarapanga para tonga e kare semano. Lewa yaso le masina mare tau sanga whāptai tele whāmnia le tua. Loa su tōru mara biru te wa te ai le tu lai manu kare iwa whamanu nuaku. Pai ase o pisi kaurunga i lau tau tua pēr tāle iwa o nisi o pōpuanga ia maranganga whāroa.
Ol si Fufonga Samoa, Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo. Se Kia Radio Samoa. Tanunga manono afio ai le upolu le matua afio ai o silinga tu satupu o la fao muifa apea ainga alala tai ai atoa mafua yupolu alomadi etoa osana mafai ngata o tetiwa ile atu Samoa alo sina masale valasi tula itato sapa itali watailingi atawa imatangi angimalua eleo selai wapa utanunga manono wasusula ufea ngaingata wilelangi ele onipa ia mama maluma sani ofeo yole atua ilelani ele la lele yo sanga mao mafola ile au bae maunga olo osusu pea ilo ifofo ngoleta maita natiliola esulufa inga senga se onena okuwa fo igoa oa onga eleti sefa pupula ima otale faleta talomo mana onga suluo oe mamanula alo aneia yolu afaiva la aulie male au manga Zafio le fale mafofo la fala Ato etu ife alo fai be asiline polo polonga O manu wafa aifo mai langi faya lau taulana Samoa la uia ole vai ua faile atanga vai ole tu ifitina taupe au mai na liu ife ole tai toa ole atu Samoa ia tula imai se ilo ai le vai singa nona soso ase itaulu ile tua sivino foai Ei asase e maile alititai Tetakuwa fanua lea itufe ai Uale ngatala na pule ile tai Elau ele foi wasasao ai Ele i ai afata fai maula watafili tai mai Etangata ile aolo natino mai ai liupe apongi pongi ai
mama luma sani o feo yole atua ilelangi. Taraflava o David Tua le nei o e whaafunga mai pē le Radio Samoa tesi luma i watolu a mo Samoa i manuia le nei aso. Se po Maria le Kolisia bele no wa tulai marcha so tai mi lua su toru bilu te ona tano le tulai ba tala tu ta so laina mo mo ai ta so lo anga ni so e pola po se met fin ngalo nei po ia it paso mai ai ia lo anga mo po ia ona ta to maro roile maro lu ia ana am no ta to laina toru pitu ta si di mai to no mera mala au mai ai mo nei lo anga o le aso whanau uzo, whamuremole, whamuri atu le aso whanau o se o nephew ya Sarus Lota. Ea, whamana atu ina i le aso, alopta le atu mo oe le atari alofa angana mai o ainga umalava, ya o joro nei a Mr. America Samoa, pe poi ia Australia. Ia mai nei New Zealand alofa asili ai alofa anga o se o ango sunga whapengainga ia Paul Leota ma le wharitua ia i fōrwa manuia tele lo aso whanau o e la tale Marosa i pōta alofa Alofa taito Hoisi malulu a tōni la. Malulu tō atinu. Malo la valtau tō atinu taito. Pe tai lava, pionga tia kono a mai oi manu poar. Ia ole
ai malolo sia whawhitai. I le li. Ya, mo la banoa tonina. Tai tele lava mole avanoa, ia mon mole atuina ia lo wha manua mo nei avanoa nei po. Tai. Ia lo wha tile sunga tu ina e wha malua. Malo whalo ia mai se siau e kale si ato malava le e whakasa sa moe New Zealand yendisen. Ia alo whatu mo oto malava ina ita mamtina matua. E me se foi la tau whata o tolia pe ma o tamalawa o na o mai o le tino. I le anga le leo le atua ia ki o tau malava. E me se nai o ainga o mo whalongolongo mai nei tula. Se o nua mai le ia le pata e me se siau whanau foi o la se angai mga luenga nisi. Whatu foi amali le ngoi marika mal whanau e me se siau tamo Danielu. Tolua mal whanau. Alo fatu foi a tovia malanui, mangele mal whanau, me se si ouso ia fiala, lo fatu oso. Alo fatu foi a fonga mal whanau, a pe foi a tua mali tia mal whanau, lo whangana, lo fatu foi le tua ia filoi aulo mal no whalo, tai tua le whele peiloa. Tai lama, tonina. Tua aia, tua mawha, ia masteino stoe. Tai. Ia manuia la vale fianga ia foi mga luenga nei po ete alu le fale pete po ia obliga ao ia ola akeo ke alu o ko usu mo le tai ao ia o malolo le mo le ongo ba yaso ia nga ngo fuar ma foi la o malo nga la lo pa te atu a tolina ia e mano falo ia pa visto ina lava mo lo fa ma lo petero mo le kalesia ma via mano longo le polo fatu ia lo fatu foi dai soi foi ia tolina soi foi ma lo non sai mai ta lo fa Alo para fora kai ko maro se pora ba kapila tunga la wa para fora ko ka ulangi kai ko o mai o lo mo fa to ya tai mani e tau Manguia le lo pole ko bage la tunga la wa kai ko ia fa po i mai ke o se la ka kala fa fon mano le tunu fa no le ko lo ku ia cho fai lo ne la lo ku a oi ai ko fa po i mai la ko fa po i mai la tala ke o la ngonga mai te lenga ia le pai ma veleta ia lo fa mo lo so cho fai lo fa cho mano fa lo ia mo le no i tau kai ko mo lo fa anga tunga fa penga sa krai le ba ese fa ku lo fa man ko lo fa anga fa penga ko ala fa ba man man ko lo tunga fa penga Filipo Maleku man ko lo ba inga di ka songe le ka si nga sedeka tunga fa penga ka si fa imbiliam tunga fa penga si pa malika ape le pionga kai badi fo pau mar fa ko a pepe a pe ya kai badi pija ma se ngiu mar fa nga a pe mbalaem sambulu kai badi sambulu mbalaem mar fa nga a pe ya pija ma fe mar fa nga a pe lo ri choka ma hana mbo mar fa nga ma kinga ma ko ya ba nga fa se ngiu nga fa ko ya se ngiu mar fa nga Apeia kai badi e va fusi ba ko a helen ba fanga apeia le fombaki ba ko a seka apeia nga ba ko a fani do fa ko fani apeia kang wasa basi fa ko kai badi de vai ape fa bo ka lo nga fa ko a ileng ape kai bari kap mare mbapeka ape kalau berfangau ya famugala limba babe famugala limba merfekua kalau merfuar ape so se bakau ku fanga so se la va bale pe subika oskadia ape ko fa pinge bolinkore alo fanga ba ku ka chefon kai bari pe bika on hanga fa kai da kai ko mo ma lona vai tau lo te la mo lo mtai manie mo ia ma lo ngo le po ab kai la kai ko mo fa ba manguianga do fa ku fa ko ma ko fa no am se ko ai la vai tau sei foi ya sei foi mo na no sa no ma cha lo fa voi
Sa no mai ta. Oi ka lo fai. Malulu le fia. Malulu le fia. Singa pankeke nge ma singa ipki singa vai vela. Ma fanna le fiafi ia ma seki ala ia ma tōra pangotai tōle a tōra tātou tunu una i o tamana i o tina kalo whai e maise o tua a sina lofa tele atu i aere whamano longa le ni a te o tau pa mapana whana o lofa o whia ngai tātou mo le malulu le whaingo fie po lau tātou le malulu tātou le tu la po i alo tō soi fōra tātou wola a o lofa le li tātou te tangi atu, tali lo tātou tua lona whamaoni, lana whamano longa lofa tele atu, au ki rani mo no tūtua oi, o lawana i alum whanau, lofa atai tō mo tōu, pia po i o atu no o mamau, na mamanu le atu no o lo mau, mai lo whatau wa, whautai tēne lama le mawa i atu i aso uma lama le tai au, o le auli o le afiafia tau pati, mai lama o tōu le apio po linga, lunga le YouTube channel. Ia whaatai pia o whaamariaina musika lava maua pole fia. Ia soifua ne o tātou soifua maola fia. O se pai la o sili pole nāri soifua ma le ola o tangata maua pele fia. Ia tātou wha moi ne atua maua lo tō soifua turo i mora tātou wola. Ia tātou te au auna i mo ia malona whingalo. Ia lofa tele atu, pela wa maputa mai ia lofa tele atu, au pengar venga tutofia le atua so vine. Manuia lao tō ngā venga, tō maulwha o ngā reri ia te o tōu, maane o tōu pa ia mo tō malu. Tau suina le vai o soifua, so se tō vine a wani a nganga mo ia malona malo, lofa tele atu, sungai papia ngainga, wharetua, se pai, hio ngai, kia kono paritua ia lo le openga venga sunga to ina paritua kopo ia fionga i patele tamai tai sa tai o la fuma mo ia lofa tele atu nia la to nga venga fola ia mo ni nga mo ia malon mano lo tele atu ia pepo ia ai o ainga wo mai masani o to papile mo uso ainga umalama sa lau leitu mara tu la langi se unu o sa tui mara filofi kano whae sa moa mara atu lau pe lama o maputa mai a lofa tene atu munuia po i wha amuri mai se o tātou nu sa tui filofi lau moenga mai se o lupe wha nele ia il file mua mara hangare leo le ni ila o tō ngā venga fola ia tuno e mau ia mesfo ia tuno u lata mai ia wha amnia e kare si au leitu o ke lope ia o lopa pe na o na fola le tana le so ke viso ia pamnuia le atua ia misionari o lopa pe na no atu e tala i atu le ngano le li ia tuno mao tuno o lo pongsa pe ia susulu ia le malambo le li na ia pa malam la maina ia malato fuli tua le pongsa o mai lama malato langona pai o tau sa ili le pule o ai pule mena o lo bebesi ai malo bebesi ai o atunu ea au umalama fai lo mai fiong pa ia lo tato tua pule uma mai le tua tato te o fesili le tua tato te mau ai mea uma e manuia ai ana tato sa valia i le aso ma le aso lofa te le atu manuia mano longo le nei po le lofa ma le hanga le leo lo tato tua talo pati a sina leo e a masiona ti na pali i sina leo kano paro mai mo mai tana yalo masanga misa mana inga whaptai moro whaanga tibisa ene ma no whaptai io e ona i whautuanga lava whaptai moro langalang mai whautuanga lava e whaalava tu le nganga o le li ia ululum tā polau fo i whingalo mo tātou loto le mātango fio le tua tā Benzi Leonard ma le ainga malo leva mai mria mano longa le nipo kano whai se oso sunga e asi upapa sa vini mane ea ka puai mai ngā ka au ioi le lamba o tu pesidi o umanga whaila ukana ka ko peno si upapa ioi ro tu pesidi mai pola ane me uono ai au or quarter finals
ele taimi mua fa o pole o lo a alu ro por kiki so yo kongo e kale sia wo e por kiki le la anu wa me yo la kapi kai pe al fengo o le kiki vo le fa sa mo mo e anu wa ko sa kan pek lo pe ya pa pengal me lo ko wa le super rugby ya le wo ngo ia e ina le au fa le kongu I pe ana kiki sko wa ba ina I me fa a pa pe kinga ma lo a pa pe mo la lo sko le si au pe ngar ku langa le wo ia ka po ia e le po le ku sai la menga po la ka di mai pa war ka lo ngo wa mata I tu mai e le la lo langi o le ba le sifi ma o kilangi o le ba le sifi ma o kilangi o le tu matai mo they can't wait to watch them oi apa ape malolo I le sifi sorry o he maka o kia mo se so o fa inga o kilangi sa wa o lunga ia so ia wai la o ma no pe ma le o po le tru ta alo ta o lo so ma o pi ka alo le polo o ka alo le kingo io alo le polo te ma lo ai ya ma lo fa tai le malu a ke nese a siata sau whaftai, mano lama le mai, o le lei, si o papa, sa vivi male manuia foi a mano longa I ngai prospento, foi mai se aso, ia tato fe loa, it's time I tiusa ene, ia lo pat foi mo oe, so tu ati na, whaftai, ropati, mai lata, ia, mano leva mai, prospento, ia, stadia, mai lato umalava, ia, manuia foi a mano longa o le nei po, o le pese le anga fai mai ai foi la blosa ke le po pe me o nga pese ai o pese pa la kai pele Tai kai salina tamaki tfunga lo patu monia foi malolonga Mangrove Bridge. Tai la mala sunga penga Paul penga Deota apertu ai po tai maputa mai monia malolonga le po monia foi le aspana ora tali yo telling from young abbe se ke kusimanga ya kare. Pai se uso ya mau ya witele taito yane lo patu so mano leva mai manuia o to lo patu mo o fale mli hoi mano longo nepo ya wale lei remle moa mai cleanliness muli manga o mwar kamane ya ku maua ori deli iyo toi pai atu yo to ori ele ya mo umalo raku remle moa
Alofa Samoa Waule ne yo kasu tialu Awar suya lingila wala kio Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu Amo Radio Samoa Bevela Tuma
ia uma e se amo ia se ola ona be a pessoa ina i fai ngata matu foto foga e mau ngayo mafalo mafuli maya se itanumia melalo lagi o mafafaunga e faangalo ai niyo uleanga ia natia ifo ne ilia ina ileala tukuai beatala alela lolangi ola motu mai itua o ayale matangi ai mana tua ole alofa e fa asili mea umalava ao oyo tina o te tu iyo autafa tu uai beatala alela lolangi ola motu mai itua o ayale matangi ai mana tua ole alofa e fa asili mea umalava ao oyo tina o te tu iyo autafa ao oyo tina o te tu iyo autafa Se pong Mario tau si pao sa pia io e manu nguma ki mungo te tua io au tafa tau lunga si tau tua le nei po sa mo le tunu pene le asa ngana usopo utu fa to ese la fa tai tol mano le tunu fa ma ngano le au ona fa tau wa palo tu sa le li so tato mnuia mano longa le nei po ti e tato i au ma fa fana o lo tato tua le ia pulau tele o lona lofa tu noa tātou tō whām, tātou mo moi while mui lona ngana nei, mua lea so atai au i lona while mu, o lona bi ingai po i atu i atu ia, nuia tele le atoro tātou, tuno po whanga po i o tātou po lau ai, tātou po lau pātasi mone tua, mara tua si o tātou mālo i lau titalo, a tō si o tātou tuno pā mune mai, pe lamo tātou nopia e aim, tātou no nopo ai, mana tua sa moa i lau titalo, lofa te le atu mlia mano longa le leipo taito tano tole au na soifua ia manuia
someday will we meet again. Goodbye, goodbye, my friend. Dear brothers and sisters, in the book of John, chapter 14, verse 1 till 3, Jesus said, "Do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house are many rooms. I am going there to prepare a place for you and I." The place where I belong. I praise your holy name, dear Lord. Here I